ni magogi aya atwatenna rende twara rusi stress twara nyegari ense yamo nenus igo bono twakura nina bono tujaka munaya semambia bone ka to semerete bina nigo gende to gutwara emambi ya engia entoereru nande engia kabisa igo majumuri to kora ngire to kwariania semambia bona ko tena soime yomuroberio ubwensakia litiko liechuma gitariki ni 14 umotyenyi no yogane umwaka jirubere ne 20 nezo motukaro agenda kuminyoka mono kianda gikomi na bara tonyore off guard umwaka na borare utarakirani amagani ali kwaganeti oikirani gorene kore bange kore roberi biya ne bintu bikobwate umete na bora roberi onyore bintu mbiri kobwada bana mete jibese na beri adena ya bese tayo na bemiroberi yonsi egokwama lakini bwe karakari na bakonyore kwanyore ngyo kubeka mono na ande ngyo go save lakini bwo barobu akongire timeze sana ngo save bakari jibese kyara eriyo konyora yaenda gochia kwenda supermarket na kwa deribu na ande nige koera alinde tangandi supermarket gero kabesa tanga boko ye kabesa lakini nende bwana tiri kabesa ka kyara to konyara ko te rudisha sira zingine koira nende bidibinde ebietani go chigori bwo kimana bakongu lakini nende sincero tiratenna na kitwa tete ono no kwa sincero tiratenna kolende ne ryo robe na kerora arare ngakyo tigense igono mwanchumuri twakwara ne asemambi yaboniga asumuroberio bwensakia bono mami angariga ni twini ana gaiga ngonye bona kibwagi wakire abogedese Nserbia lakini bokendu bone sikabo tini sana lakini rende na lina sautwanje ya sautwanje antu babokire bia bakire babokire bone bagwero bergochi wakire bia na intu babokire bia kibaraza good morning mwana Steven Junior bona abantu mbona mambi bako na kuyalingania ukora bia kabisa wiki bona na goso weekend the weekend bona ya soire bali bako ne kanisa mambi ngwenda bale abako na jumapili ngwenda bale na bali bakwenda muskiti bitiko lyarero lichuma na barabona berube kwenda si muskiti bakore ntoroje mutienyobo Ramadhan bwakire insebon ndaloje karabwakire insebon Kenya nani koskere ko chibosio tuskyo chibosio na ba Kristo nimbatwara mangana ye basaka istalenda ali wonere mirobeli enderete chishele mbali na jiji ko ba asensi to ya Kenya sasa meria wa Islam nensemo ya abakristo abahindu na badari kumaya barabisha jabona ngakyo cyaba erakina najo ngo cyaraba na pagans pagans barumba bwade lakini nende pagan tokonya pagan ningo mugutano rangeri kuba bakristo umuntu wali ayabano beko mugutano bwendagira oro se pagan network pagan teyo Kenya birobiko bora pagan teyo pagan teyo lakini nende baro kiombeto bada ngero mate kirigitari ko tamo mai nya sai usenaro bara lakini mangana ye pagan ay pagan nende ne lina mbayo rangiri mugutano bwate ndagira na yura arena osi pagan nchro nyage jitai confusing me anyway leo mwanchumuligelia very good morning ritukonelia Friday ya sautu ancheira korotwa chagete Jumatatu maye talibotambi koro wiki ya chagete abantu nabange bararire telia sengencho ngani ko baraba bintu tokababaya na sengencho bya bwanyasaye nyasaye tuanchire turamukie egere tomokorere ikiagera uroti bwere ndo isire kubwira nige koro kwabukire kore byo kwirambura byo korwalia sobolire bwao litangani mwakire ngambia mone ikiagera si kawaida bali mwasirirwe na abami no mubwate birere binene kigimali tukeliga mwasirirwe koro wiki ya chaka koro wiki elia twabasabeire obya bwanyasaye ijumana ende asero gongorwa Gusii alitomanyete lituko lyoko abanchwa esiko yomwelyo asubuiko bwense bali batonyorire bali nyagusira igo bali cyamate cyonsi mwakirene kiranye kiroro kyamakweli ekeromo ko bayesiko yabene lituko rero twabasabeire amaya asemerobuli bali mo gutumeka kigali mo gutumeka kipigipigi njerende onsi mo gutumeka motare
ikasi chinka chiricha batonyorire twabasabeire safety egeranya saba iki na ende abairani bya barimo gendete kwiroberia so ikibagori tukuria rero Friday mo kwarigani weekend na ino nturabatiga magega twabasabira maya nanyorete omo subati geteiga o tari mu Gusii okare wante ngana ngari nyagitari Kisii teaching and referral kwegera ari and attachment ya kora mangana nyagitari kare wante nga na barora muri no murageteiga TV ilikuwa imewekwa so niliwaona murageteiga mwarengo momote yao no mugaka Aumbia igo tari mu Gusii kule ndatanga sura niliona imewekwa igo wana asante oroire mwensi murasi nyagitari ya Kisii teaching and referral muri Ndizi bono mambia bwenango na inu muira nenka egere makori mirobiri ino na ndonse simogo tubwata koro ebe mobogani onde bwensi ebe nkaya twakirenga mbia mone kiagera inu na mashabiki ali tutali gokorere gosoli no nyangake buya kabso manju morigo akamuragete ndio kora diaka omori gete ege balini bikora bandenga mongwano oli no Gusii roots chai chikago chenze majano tistandora yazala como de niña because I want to features chaye okoranga tali mu Gusii kamtea no Gusii kabisa na wasabona kaibolero Gusii so watu wana ku mistake sana jinsi machiricha no testa we jembate bina kiensere kabisa bali mbamraba minda bande maite Kenya mwanju muri do gore na senjera ya bene asemambia boniga somuro Ensakia bono mambia akabamo na inte tosuka ekeroroje birogo bya yera iga kabisa igo manyana rituko nelia Friday ebwazo metobeke birogo Jumatatu abasaba kubenga giyaba igo tobate setting awo iye kwene kiwana cyo utabuna oikira niri ando bekire mirobere bya wetera sense moye chibicha mona mariogi oijo shouda nero ko igara nero ko beka kabisa ali abeke minero mete cyo shuka balance tibicha na mariogi abo no ena etoko nyara gusuka korundi steam kayugo skoko gen lakini iliye kora ise ko korra ke na wadna rio diganzu kini Joshua wene kirune binto bionse bire sambamba kwene kibine mambi yao tuanye chakirbiya igona toko bera maigato to tuene kineri gerimo ndi ruoro lise ku ruoro esuguri ya gure riko esuguri ku guriko na yabwata maje morro limire no morro ko lima kibiriti ekere to maite ujumi ne ko ngede obogema bwa kongire yes all right Ekerobo konga injumete no monto ko dakanana nara manyana ningigire ebite bibiriti bya keire maide toriko ke size ya bibiriti gere akini ebite ime ebikede igo bogona kwa na byarenge 45 ume one bikariko bika 35 oiso ko gere no ne spaghetti spaghetti ume de birimbiroro bi spaghetti bigo bai oiso ko ibara abara kwa bya keire iso ko ibara byarenge 120 one bikare hange 100 go 20 mbio 20 ume na bisa ine ko kuburuka no moche na bokori yegera ko wada bide yo waro ya keire no ne binto bire biscuit be bya kabegru me bine bitano ando waka kuri gishiringi sana ke kama lakini no lere bire bitato ime na ande gishiringi komi oyo kongire kabisa bona lende negento ke kalengeri na amabere mwede kare mtu bigonya konga bona abanta mbali bakone amabere buyeche nini lakini bona baje komenta match montore de jipainti sato bono te anga kingo korasara baire jipainti izano the best way omenta match then omenta match produce karo na nende na abora te una ngombe ya tuere tutali no we mabuya kongero monta koranga kwa mabera yebikombe bitatu bire piwa igo ochira sara sanyo no telinga ndoro menta match onyo faida onere ga kwero serie faida ya mapema lakini nende umuntu yabona okonerie amabere na yojigo kwa hoteli ingia da hotel na gi na ya injorori na go begira maje itabeka majani na nezukari kiara go commentari bono commentari wa sari ya veire ororoje ko majumuri to ige kworo kibuna na ki uchumi rete magoro na bantu ba charali na bantu bono ba charali that's survival tactics njirerio komenya manyete you have to survive
bono wika bakore igora kinirende bono rende to blame under the blame nobody lakini egento bugire na asara kredo uri guchinzi tujibosia matukali kujibosio kredo tena climate change apart from go blame serikali omaete kanona gonya kolengerali serikali na benga inji ninjo medena serikali gifyangu bona alia umwana barante ndadi ukikuja onda terega naboko matingo kore terandega ngo ngora nyamba bona benga no murai na ba to promise azina go ikaiga gasi ikire 300 nini ikire 300 kego ikamambia gende gingege ubona na bori nyomba rwate mwana sweet obe neva mwana bona kinende tikatu subume obogi matora na climate change ya tu affectire kero korigereria ebinde ebie binge Kenya muntu karengwe to matwari twakanyorera bukato ngumuntu twagasambire chibando maite twani chibando akarange twali chibando chinyumo twali lakini ranga yuju karanga chibando jabi mwarusi mugondo mwarosiri mwabekire eliogo bone bintu byajagiro je nto yidukorenda kujesa matukari bosyo nubono bona inu mogokina bono toro jindo yaga idu yarachire bono kujibosia matabe dimiro bingo jimoro go chandika ikiara bintu bono bya change roroje bono bintu bya saregira mangana nguchire go ujero change motua bintu mbiri go chikoba bona bire bo mbiri chikoba bona bire so it is up to everyone kromonte tome na mangana digital ajire na mangana digital chirobot na boji go jitebye bantu na bono mu rubiri bwensake enzo deru yego mede endo dire bigo chikwe ni gola gola lengere na rana ekiagero me robot na bego technology ya ajire robot na bego jaga mambia etori buresi kabisa bono etena bono etori murubiri bwensake kabisa na tore eria Joshua ngora muri buresi ngake robot yera rogu entuga etori buresi yake muroberio ekore baka mambia iyo technology nero ya ajire buto nyembrace akirende nero na bera toenie gochiesa matukarubus kwendo manje muri twakore nese mambia bona toko tenero ndistibyo bwansu mausi tutomere uchumbe yato tenga kikwa bokire nani bali bakwenda matanga na bato tena si rero ni ngore kwenda asomo irio na agasire nya chokochoko agasire tali mokomoni agasire tali size borabu na bato tebina ngakirende ngayogoja osenga yoro berdi litukurira rero boiga kerodora sense meyo yamabe abanju bali babere banyaride bago itwa sense meria nyamakoroto yera se wodi eri yagesuma ebunge tutuma saba county ya Nyamira ndero na baroba kweniwa igari tukurira rero family eri ya materi ngoenire morema amuno muriyoe today Friday Friday lia sense meria nyamakoroto igobona ya materi sense meria gesuma ndera matanga ali na matanga bwate omungusomo nene kiagera nigo family eri yanyonda makuri asinjira ere nkongusana mugaka no mongina bakaitu sense meria Ndoji kumarene na kijingwana chira kwana likento kagerete na bara ina bange barachali abantu nabange barachali kiagera mangana na makongwara alia ndorama ya binge kenderete kiara bono mangana ni gajeza se dense media DCI lakini ndende bono kuikabono na bwe majikorekana na bintumbira sumail buyase bali ba korana digende kyade yalenge yani igendo amaboli atabwate machibu ngokore lakini nende litukura rero morema no muryoe nkoeni kubara sesemeri ya nyamakuru asebonsu bali bakweni abamwe ababanju babo basirire nigo toko batumira engora nagoteana rero tigamutwara botoerero bodamre gito advice abantu baito bali makwena matanga tikakobe ndurubani osensali maje karo wachira samatanga genda etegerera no taigulibaga tairasi mabwe gulibaga ekorera mnangonya kwenda side tena buri kono mutumana kubata alika kokwana lialenge lakini gato magoro aguta wono ngumene naki ombogo toiwana ine oyo ko ali kondo ni gagorangeri gwetera likonde naki wono nechinga kicheji korera wono ande ndi waika likondo lya jenyi okoli buta buru kongonta amuna dende hotai guli baga matanga squeeze tikakwe murungani Teo teno jao tena nanya kocha korra nini korra toja korra tali makosa ito utagenda korra yao igaye bono karupore yao genda ndigendere bekero ngori kabwe ali ogende because okuno guturubane gutarokis unajua yene esiko yo mwali igobona goro kwanda matanga abantu kwachi guturubania nanya gusiruma etali rest in peace lirindi rikanga chikwaya gwali baga matera tale amarandi atale mangana ichinkwana we are past that for covid-19 echa
tuanaliri watu walikuwa wanazikwa mapema ngana ichinkwa na hakuna ikobone sie kere megani metambe ICD ekiagera ababonsi niko bachakulira kero muntu nigacha kale kabwate connection gete na nyagusira abairi na basani so there is no point yogo okay ntote bankwa na nchiri mbera kirirende we are past that bona tiga chikwaya chiramie abanyene gwitira matera na marandi mono ne bibongo nerongoli egere mutigere abanyene wiyaga ndingwa bolina epagani je kire maje ko tena pagani te umuntu mete mbale ba umuntu narokorasira oda usino muibi olenge lakini korani basta ngana bale barandi abantu ngana bara matanga ora tena no muibi na tete kura baiba mwabo khanya koraye umanju muri mbiye mona karonda te utubwete simambia boniga anene Kenya negendrete ntwaro jo mabwasi miuro moja wa ni Kenya okora wanaraira murodinga matakarua Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa bana baraiya bange Jeremia Kioni nitukuri rombare ngase nsemeria ufungamano akero bakwane tamangira hira natebete bina sasa ni maandamano na nechinkwana bano kora na lende kichigendreta abantu bekabaji ku protest nene kero batebete bamajire serikali yake kwa sana terabeka merobeli mia na hande barorena mbali serious kubatekana ne kamati eriko santo ari maridari y'abantu batana babere ebakura wana Bon Arwale Ezio Kenyuri Ken Kenan na bande akomacho tena ebanda batu ego very serious yani joking ye serikali yakora terire ne jingwana no jina wa bolibu wa Kenya kwanza ni obogusingere na kuikatoende parliament bana obiyo wananyi nera tena yaya katoka na parliament tego ba Kenya mbagoji watu kwana wi kera ba Kenya bale 8 million patara ba were represented toko anda se bunge igona bengana video yeli ndire wika go still ko usana nankororo ase ense ya Kenya kaldo jina civil society abange nigo barenga somo kutano lili tukuregoro bakurawa nabateneni be university kiombe gerikia university asinzito ya Kenya mbai getana bakaru maoni yabo ndoroje mwangi wa irie uyo kabero mugabana bwe county eli ya Muranga anere negeta asese mirade na bono nechinga kichogo sugume serikali ekerdoroje na aradwa atene teniga tena language serikali kuyoka na maandamano adebana kamoche babunge githena tiga koba emogo ikasira ira bono mwepende kese kaltu watu mukutano lakini sema ya maandamano emogo tenero bago akaba mochana akaba tena yaya adena ntori baba adena serikali gende kuyoka na maandamano ikobono mwanjumurira sema mbia boniga karotora somuro rwebwatoke etoko chandrais bono tokubola nina ayoroje buna serikali eruge koyuna maandamano uno mabwasi myo bagateba oseruga bako iguneri kobe mekutano usiku barangiria bono nande twakubona language kibako iwe nande roje ne serikali yekurawa na murayi wense tokubira mruto omokonyo ye gashagwa mona ba wasiri bonzi lakini ndo murayi wense nero kuligirirwa mbalere ne chinkwana bone tokubura dina ayoroche na serikali ndiriyo yekunerie korobekana nande mbalere dia sichinkwana tutumire ujumbe yao wethera sinambe yo 0792192834 ine tonyo ujumbe yao abina goroje ne ready totebina yaya serikali tali maandamano nande serikali ne ready asichinkwana kolenga ne birengera byao una goroje serikali ready nande tutumire birengera byao wethera platform yejo Facebook tonyore Ndizi TV News Digital boiga sinzemo ya YouTube na bako tonyora Ndizi TV News abono tonyora na boto tumera uchumbe yawe nyingi asimambi ya aboniga gaina ragendrede ekadoroje na omokonyi bumurayi bwense diga shawa na chietaria sasa ya Mombasa na receive bache ntangani ya oil ya maguta bona yo achira sense ya Kenya ibata na government to government turamanya lakini kwa mereru nkororo kwa maguta yombe mbere bita geteko bia kanire kune ntekana bugiro nandikira chugite biasara asense mogede igobono na rakina nyari garantia lituko ligoro ebe ondoroje bina mo subati tabita karanja oyo no uri motenere monene bwe kiombe keli gose bwe company eri ya Kroje privalis nande ni gaigorerwe ekina kiaye ekyo gia 14 billion eyo adena ebachete ebachete wakana lende ebachete wakane tax igombekerkia Kenya Revenue Authority bono njingo tambuya nende no senator nande ni nominated ose achole mo senator we county ya Nakuru bono nandi njinaro nembuya
teba buna omuntu bwasimionero osugumo omuntu Kenya kwanza otigwa ande bunere bona cha ore kurwa sensemeri ya UDA tigabe example na lende na buno jiete agebaja bago kana bagani because lende mo teba abantu bera bajete na karo yo mobo diga diji kuditeke kosi yae asenjera ya abene boiga se county ya Kisii entwaro jiri tukuri goro kamadi ye bunge ye county ya Kisii ya reba committee eri kotaka rebirengera lyo bya okorusi wa kwa service board account service board njade ne debikaro bya eri tukuri goro ikari tukuri ale karo bago chikogendera ase karo kriya korekana sensemeli ya magajo ye bunge ekari kamadi ye kora wana naftali onkoba yoro MC bwe wodi ya anyacheki ngwenda bane bikarebi barona service board ye komachukirie majiri ni akusiko barobe bachukuri kora batu rwabo baroire wikase assembly ekere assembly ye ikiroro 75% ujigoro bagwaka bagataisiko bagwaku bakusiko ekero bakomajiguna misconduct njarengo nokolika bantu njabwate tinjerengia bone turaganye ngakika matiri uchikogera ne karegyo nande kure ase county ya Nyamira mwanju muri ali akora kanteri tukurego metega sidu no gotyo umuntu ali akora kanteri tukero tumayo so ayarero na ayangyo metangyo na bagonyora naro na bonangyo osirero na mampito bwa sports ya alia ase getikia usi stadium na meta na yangi wono rende ase county ya Nyamira ntwaroje regional commissioner alzi omosubati oli flora murwa no arenga ali sensemo ya Nyamira ekero bari gukwanda igoro ya ngakibako beka discipline asiji school ekero matuka maega twaigure na umwana rende ngoitwa kare osarigwe bikaransero boigo ntwaroje na umwana ngoitwa kare osarigwe bosacha bwae Jansoni bono rende baje tali bateto kwanda garwanyona tena abarimu banne be school ji secondary ne cha je borose karwaro kwanda miroberiki umwarimu umwana aragosa okomosuna okomoroma inkyokora inagibari kwanda rende na ngaki boko ko mwaka 15 gose ngaki okomokwanira ekero barenge no regional education director Sifuna ajite barenga sensemeli ya Nyamira ahinga na arakora kandi goro sara na mangi na ngororo ase county eli osa sensemeli ya Nyamarambe abantu kurwa sensemeli sa tumugirango mba kwanete rendigoro ye machine eli atagoro suwa sensemeli ya nduro kini chingwana cyabo esta injina chiwete barabo nigo bari kwegerera barabo busaba kwante kurwa county bari kwegerera county kuna ya rende umuntu gachire koye obosi kedera bokomwa na ekana bokwoy akinje na magubuli swali inki mora ruseli machine ya nduru mwenye ile keumbu mokurea keumbu mobekora because umuntu narura takobo koreri we machine eyo sono so tumora mpaka bakari gorwara babwenire alafu nende wakwanira biyego musangirikano kebiribonga which way for the teachers in terms of discipline ntwaroche bali batatu mbaige tuwase kigambero kya ogembo law courts kwigorerwa mashtaka ngana ki umwana olibona asaliwa korwa sensemo yabo basi igobone bitambukire bitika nande ntoranga baikigo and bike katika biraiga then torenga nothing happens tiga mwana oli anyorobo ene because really na saliri na korwa surgery tiga bono barore miroberikira be kuragene sara inje korengana inje bune miaka yane ndunto idetwe etwagarro mwari mutwatenena bono rende discipline kigo chikobeko gaidi ngana kaso ngumete no kwanro mondo ina bono rende omete nkorarore ngakibono umwana orachonya ro mwana ni garaire ekirasi ngosomiore okumatigara arare bigo singa kyogora limete liye kebo kyale ngomondo ngostokare ngire bono nje timete discipline ngimranye beke lakini dende ense yabe keboko ke no koronge yo mwana but bono koranga abahorokia na barabu bachire into excess ngo idetu nje na itetu yes ni chini flat onyore bia okorwa sota kere bikeigo na ende ntu abwate discipline ne ginense mo yo koronge ntabate banga keru opi but kerueto okay kebo ngesuguru ako mwana bo monto na tiyo ko mayane nsenga jego how are you handling it because karentu agakirubuya mwalimu agote iraranse na ndirusi okoboko maite mwalimu agote tomkono kwa rusi uguchu atasa wenrete no into bible we are using still ekeranye kinyomba in the right way bona nenchera abalimu abande bakare gutumeke bi bokebi
in excess nandu goito mwana nenda mwambune gintu gete that is not it ekaro mwana araranse biyiboko bya bitatu bine it is okay but yeri gotumeka force chingundi nini gosibo mwana okore kiango eri wona eri that's eyo maide ekaro no ekeboko kialengo mbabwate ntu abwate ntu kana cobro banishment nere talengo lakini boni gekorengana boni ekeboko ngei to gwaka mwana omuntu ebona abana mwana nako bona timedino mwana araramu mwarimu akiagora akoseka akiagora because abana ntu besiko yo mwarimu yairi ani kwa gatenene mwana wagaro mwarimu gwatena tensen bako mwarimu wetrakine siko yo mwarimu yero yakeire ande bona tu aje bonde to ro sensi bc ere to korano muntu ras nyare gusona obekwo yora nyare gojibosia mangana makongware onde to kanyere majiko kiara bekwe asensi ito yake jukuruma gantu aroranga bana abana bono bachakire kurania balimu entu aroje mwalimu lirie mwana ali no moro kabisa mwana no moro kembe to mwalimu which is very wrong. I don't know ngaki and they can be handled. It's a very sensitive and a delicate matter as a mangana discipline. Discipline bwate kidonda sugu sana. Kidonda sugu. Lakini abayibuli bono na intu abayibuli na barabuo ngakibabe ire bono. Abayibuli na ogwerigeri ogonga yoga bwate jinsoji kukwandro mwana. Oji nyombonyo ro mwana orale mwana tari wiza. Bono umwana onyako mwebereri umwana ngolirale goma dadi mami weekend abatora ali expert tora kwanda mangana ngaki ni tutu abayiboli nabo asadi umwana dadi mami sokoro baba kia baba nini junior nini ngaki hani bono okorangeri okokwambia umwana biega umwana gakande school ke bono mami kai bono naki yabeiro umwana kakorara nini anda mangana bana digital kiro umwana na kiriata gete na kioko kiriata gete na kioko into tenga kiyete tu alengo samberu mbake getuma tu ni school yono bogema tempo alenga robo komu kwa saregete ando montage toma kabisa bana kingu metina lakini discipline nega siengongo but let's see bono yetegete experts yetegete kubwaterana abayiboli na into watu tukaye ngumu korunyomba asengenjo the first teachers y'abana nayo muiboli the way okobeko mwana maite bana bandi mbaro bali disciplined tali bonse batali disciplined to Brighton abana bandi mbaro bali very disciplined umwana asige to mwalimu umwana akora bya and abana discipline ga kwenda hand in hand no gukora ko umwana ase school abana bali bakora bobe discipline yabo yerigereria yokonyoranga igere ba marieta ali bakorogure ntote mete mbaro bakoro Brian agi Brian naro yotere sungusia ende na mwalimu pero yo no tobeka ngotera kono ngora pero ngitene bwato kichosh ana mwalimu akaniambia omoticho sino moro garoro biaro direse saire gatoka injando wora bigo bana bayiboli tigato mustari mutangani ko konye situation to gutigero mwalimu na bate stress cha kuruka akoro mwana yo omwenere so gabunere no akore kwene because ntu arocha mangana stress the extreme ara akore ocha sabana so let us pray so hard buya sana mwanjumwe nande keroto ntoko karensa bya check man tortora aligeria emerobeli no sinini tiga ukenda to kubortiri bona ayoroje na amandamano na ara serikali ko ubura mu bwa Kenya bwa simiro bakateba nande batebiruna serikali teredi bokwana chingwana totebinga ekoranga ne birengere byao asimambi yabone sana nande ngende na rikora aligeria ketuma kwenda sensema ya check ngirina ekaro monta komenda WhatsApp eitana mochango wenyangi n'umochango bw'amakweli n'umochango bwo gucangira umwana uso mwana nero byago tebi very much in order gose uboke mambya onyoro mendire jugurubu sano nemo gose bimitini that's very kwanyoro mendire hande bono tarwe dijibese gaiga umuntu akonyoro dana moiri na Brighton dero squeeze na kagaro kore TV bono ngakia galega tariko tokonya bono na giere lakini hata kora bodi sara korengana naye birengeri yake mete bono dero Friday Friday freestyle tuna mambo mingi ne tokora because to ikebwa toke hakuna kuongea nerbuya akorengana nayo muntu ogoteina ya ninga bato mochango bono rende nindo beretiko komenta ngakie WhatsApp group birengeri byabo kusema mbyo bokonyoro re group bitin that is very much in order muntu agoteina nimbwa to mochango no anchengomente group
That is very much professional. Ninchire ndonge okore bintu. Hii unaamuka no inche ninkoro kiga. Ilo unaamuka kwa nyaro ule chi group wose 10. Umuntu akomenta nga you were added. That is very wrong. Lakini ndibona umuntu kabate contact ya ngiyonya go consolidate. Na consolidate abantu bose bi. Yes. Because nabo wagira umuntu. Kaya kurusi giredi dia wagira abantu ka gorigi chibesa. Bono ramento umuntu nanta uchangira what for? Does it make sense? Joshua ngere Joshua. Mbuya mo oboke mambia onyore na kwa mendiri WhatsApp. Consent nere yega. Consent yetu kwanera. Consent yo muntu mente. Muntu bano kobe kuna bwato bokongwa and already nara chi group gete. Muntu bana mwakera mada yes mente. So it's very much not go kolikie consent yao manya go comment. Buya sana. Kwa mendiri wa se group ye osini yamabe. Tubwati beso kuru. Ni gogosoka kwa mentwa accidentally mata ko tebeti. Ogosoka usoko tigamba kama tanga ere meroberie yere omago left usoko left immediately na obo tiga because na recommended ancha kurusio you don't left you don't leave toliko left nano mete WhatsApp nja mento mubaro bwa bantu barali kale yalinga ngisho sementera ngo bange sana lero bakoba grubera na bange bakoba nabo kiria liorore rende katia naye na bora sasa niwe onyolo kwanyo na 200 tome but you don't leave. That is to me. Iwo kuganya either kurusibweka osibona mchango liko erekere ntukia rule everybody is lefting na ena nalioko left. Lakini jigo yana WhatsApp nige mwiso jaga WhatsApp sago maite mababa anto eriwe yamo moru eriwe jitirenga. That is 100,000 or say million. Abantu 100 moru eriwe. Moru eriwe yamo. Ine million yago. That's 1 million. Gwaro nini go bona. Mede ine million yago. Igo no kwete na mwiso kwa WhatsApp sago. Ira na mama yeah, it's 100. 100. Yeah, abantu 1000 moru elibu. It's 1 million. Abantu mari 1000 anigiro montaru 1000. Oh, enaka na abantu 100. Igo 1 million. That's 1 million. Igo Igo ndei egrupo emuzo jaka abantu elibu. A lot of money. Yaba makonya. Igo majumuri. Ngana moko bagana abantu barenga. Nandi mobagane ko sibo negine kyombe moko jaka. Ine sako moko jaka moko biru na school. Moko jaka ngende kenge sana. Igo bono nabo momento mundu without their consent I don't advocate. Oikumma boli. Nabo ko boli monto nganyagete. Akini naga ni comment muntu taukana by the way. Hakuna mtu atakata muntu nakana kwa mubuli tinga intete comment muntu akata ni sawa na utaona akichanga. Bia sana. Toko rasense meyende tumago so asense meya check ke obuibi bwabira chikanisa. Yes. Timetina abante baremera chikanisa. Ose barana chikanisa chikabata kitaka ujumi. Abantu bagenda bayibibiro medera on Friday umwanjimera on Friday. Yes. Mabingo na muri kanisa abantu bara chuma biri. Moike monyore keyboard ngeyo nando metantu na to ana digital go beko musiki ali korona na matanga kare kwa yati nene estimegende ego musiki otenene. Bantu banjire mangana digital. Kwa mwende kanisa monyore mix adeyo keyboard ngeyo ibirogo. Makondo tai. Mwaro je kanisa mnere rinkyo ke bana yali nyatieko SDA na kyoke bana yali Catholic abantu bajite bakaiba ne kanisa ne nande ko chi asigeze oyo nda brand juko nye changira mambia oyo kabere former mayor second ya Kisii Samuel Nyangeso na baromba enda nyamagwa nyamagwa SDA na baromba enda bakaibe bindombi bona kikubona abaibi aba ebale meire kanisa nani mbabu atinsoni yani oso monto gargoiba ne kanisa kale ojo bimana monto na bakareo. Even nowadays nonyene keromore kanisa mtu anapoteza simu keromore ndreta mamarandi mtu anapoteza laptop chikali kubunu lirimoga ndreta kanisa. Yes, this happened last Saturday stolenge goshiriki Kisii Central SDA Church chikali kuibwa ekobunu laptop yako inaenda pesa inaenda simu chiachire and people are wondering abantu bane baro baguche kanisa kumbe bakembete ngana ki bagosoka ne bintu. That's very wrong. Nyumba ya Nyasaye nyesike ase bintu byonsi pure asike ne kanisa singincho
Wakristo iko bachangete betiganete. That's not very much in order. Birire ari na makwa bakwe. Lakini bona unaigura ne birogo ibi kwari kuibwange 200 300 abanta bakwire birogo ibi mete birogo no na matanga birogo 200 ne birogo binge sana binge abanta bani gali bako chanero ba igo monto tayo okomayana lakini obviously baja botugo baja ne gali babe ke birogo bagenda abaire mixa bagenda Nabintinga bakare ko biyoni bona abuno nje yansinyire hande erene nyasaye no muya bakwanda bari market nyasaye no muya ya bona ne linta bede nyasaye nje yuko nyasaye ko kwanjira gwarwe kanisa yaye mena kwa ibire bori gabuire mixa agere nyasaye no muya abanta baba bwate ready market bakwanda barari buna bawaziri bakwanda chinse chisko bari yechi I think they go look for market batanga toralete keyboard irengaiga sijini ni baka kabisa baake deal bakora bari market bona ribango cha already go babwata sba koraki that is my thinking enchero boy people kaleko because mbako ibo bachiko gachas that one cannot work bona metakero muibe jugoiba injini ngagere na gohikasio meria asio meria ari na magari na posi igoranga kiara dari kunyora na ke mongo tena sensema ya jek yake kuma jumuri asema mbia boniga asomoro rwensa ke mbia mano asokoba na into ekartua cha kirumuro video hi in this TV good morning God is great from where we have seen a free day every blessed or good day you na rogo Chris atebana no alime yumuro video pia mana rogo Chris metendo bada mashabikito team following team abana kosa team jini ya maji na team diaspora mbia mano asemambi yabona eriche makoli kurwa kera BH tuabokerbia na mane deputy governor toko wabere ababoko kadano boibi bwabeta aseduka ya Robina onge babu nande bakaibeta senseme ya kera bakogikeria tokogikeria oboibi bwabeta seduka ya Robina onge tukitinanda bajire kwibero monto asabegete eduka yaye bigali biyaye mura baibi mbororo no chali skoli goro tumeto sen county kili nevi West Pokot Kapenguria mongwana na asambe tu by the way oyi na yete na gwed kisa na maana abambali bago kemba olinesi byaiga bakura anoko bwa agota intango okabwanga yako ntango chibese echo so mumuro yuno mwana bwe skuru lenge muna naroche bati amejingiza nesabwembe obukabara nabwate turoche nasambe na yete nandabangina bagatanga ntorochi bubi abangina abasubati bagatanga kenege ntekia na tutaendelea hivi ntote tumoto ibere tu abakine tino bakongo batibone karomo kutoibera tutaendelea hivi bakataba aba marasta naroche bakora gebiara bamuraba bwate chirasta kabisa lakini talibonzi lakini batanga munyoa hizo nywele bona ngo amore chi suspect because igwa hivi ngiyata janjianywa kichiata janjianywa ngiora samberu because bono abana inchi bakobwate mumuro yuniga sambe tuna abana inchi trust you me hautatoboa utatolewa macho utachomwa by the time serikali yegocha kwaelire so why lakini ingikira gero monta kuibere sara mete opugima bwako ngire goseno monto bwate character ya yo boibi yo bokaba ngere tekero monto Brighton lakini ndako ibere nigo bokongere tekero monto erine ncherembe yo koligia that's not one way yo kwelire mete baigene tengana intu kwelire tole bono ga stay yo obokong nigo bubwate tekero monto omonto bwetiganiro sabire gosena kaloni ataraka na gukora atarakora gwagana then wachira seduka kwabunire kwairire essentials kwero senechi computage kwairire nonyine ngombe abantu nko so bali bweli manya basi bule ngombe yawo baira so monto kuno yakaratukire what do you expect yara akora so ndigasambe nona bamuraba igibigibigi monta kwa mu ibero monte bibi nando moita oibera umonte bibi yeloni omadeina gina ngire osembo barajo ngire gosenya marambe aini gogo gendre orega buya mukonya kugamba nombogo na yanga kiensero ye
Anga Judas, that's very Munga maneno biyana ense yakongire tata kumbe no ngemba. Ahena ense yakongire akanyagoseka kumba otameti. Ngire gochia. Konya abantu gete barenge bosi bagoita. Lakini ndende manya bantu nengitiembe, lakini ndende gakinya sae. Lakini okuibe kanisa nara odena tochake sake ya WhatsApp odena oyo aro kirisio komenda muna some people go to church for malicious intentions. Yes, I wish to start their church. Ende bachake kanisa yabo bararwane bara ibere because bono buna ekanisa abantu bakari gocha abokuri gora ntombesi biti bonzi but bono monto kwaya kuibirwe simi. This happened Kisii Central SDA Church. Mtu gari imevunjwa, pesa zimeenda, laptop imeenda, simu imeenda. Na abune kanisa tuma yedenga tuachiko sasima. Then who is ngoya oyo ngomoibi okembe tera ngaje abantu bakona gweta ngusaba tiganje ngende ense ya nanda baremu pama yedembake digital CCTV chabeke lakini koibe kanisa abalende nje nimba moibi tingo iba kanisa kanisa tatanya sae chikanza majebiru ange ezoje ngwa jete kanisa kete galia 31st jivata tego chikotera nyasaye bale gani new year kanisa elia nyabigena waliba kila kitu nando meta ba Kristo squeeze buna bali ange bali ji rural areas ngo bana kanisa yabekere likondo twayere tungonyoru dole likondo yabiguna kai pastor uchakire lakini muntu chikuganyana ke ngikia bare yayo jigonyana akera nyara bana kanisa lero ngayare ngina bigotenera bona nande gento ngina ki mba gwetweka aki moko ni bintu kila litugo bigenda usembo molisi ne bide kanisa tika bibere kanisa ande na juice mbai bakurugatiga godimae kona mbaya alia sali na kya kuruguma kona mbaya ma ne bireli take bakayo bake bituma chibuni sana lakini nde buna toko sabe mbra yatu agetiga to sabe to tenya sana abanta batiga baje batene no tobanyore mpaka umuntu umeze ngo ndaro ibe ebuche omma mungwano ndi na iberuga nchire kwa Kisii campus ebuche lialia akanya kiro 17 montaka bugoli bachire baibire nyama lakini montaka korema obe inande musibati naralia bosongo nere na iberu by the way abanda abo bakanyenya etokugirio boibi bakanyenya libati bakasoime bakanyuji soda egiriri garogia kame banywete bagakora bakagitiga ejinde bakaira hono mboli naki bakata bage fridge yani bono kwa motigera sala umuntu weta obutora ngombe yo munyene oju ajeye wa boibi no bobe toto boira ni ebintu maya ingikia ekanisa of all the places gontoliko okay abaibi mbaro and they know themselves matligire dinyo embono iga some of them tiga totore ke togende tiga kuiba ekanisa is the place, is a holy place ora ibe onyora mako no taraba nege mechande kizazi na kizazi into your fourth generation abana chakanyara bako bakuminga ki sokoro na kibonale kumbe sokoro nayo basoe kanisa kwa banga igobona goro moibi no ototegerete lakini ntoma itu semasha bigito na arore moibi lakini kora abena no regati ya baibi aba yes otorige kitu hago sorora wachana hiyo tabia ya kuibia watu wa Mungu yende kanisa ochigocheneka mwe the whole week tu akodre bibe so litukole kanisa lyo kwando boli nyasaye ngaga kinyasaye lakini ndo oyero mete gona ko eregasi ayo boibin sikusa kiaram na konyen ko ibare isika pono nando jire kanisa ko boibera lakini negente kebesano bosoko kero ko ibere kanisa iyo monene abakristo betiganire bagorire byombo bakurandira injiri nebyombe bimeze no kurandira injiri nane ngokonya bare nonye na matanga pono oyungo kuiba njuma dinda yete morore boli imonya lakini ataitu amanyana nayo mbogo kuibere kanisa bono is it in order karole kanisa pastor tebenga murende mebuko ya ino murende gali ya nyangwasi gituye murende gali
rendo yumornere next Pastor George Morara, that was what he was saying itukolia Jumamosi nga renda kapse mebuko ya ino iko bono ni lina ayo ende kanisa na mwikaransi dina barasa bono we mwikaransi dina na ya bere akena ramanya manyango ngomolene montapa ndi galia sanye next thing elina na bo karansi kanisa omo obekere no ne ebukwa ne kebungo okebekere buneke kyane igare obekega bone karwa kebegirega bono meto next limo karwa saba ngobugoli ale kebungo agende ne gali next no ene sadaka ntumbira kubikibuku meko teregete wachikoli yako bora omonto sanga kintango na soma sadaka imetoka kwa Biblia lakini enze ibintu byakongire kila sena rota gergosika omanjwa omulire umetenande mpaka abantu kwenda baro mojibaruga yes boduko sada banyenya bakengo lakini dunia lakini andona waremusa that's why banyenye ngoko baruga baragira bako bosibwe ama gutigo bonyira nyomba very wrong tiga kwenda kuibira abantu banyasaye nara wadena lero Brighton mwamwa age mwanju muri twagigiri Friday baro bakwenda mambi birogo mbika iyo kanisa ni kirogo rero kugure kirogo is almost 80-50 shillings igambire ngaba abakristo bago cyanga kana ndi baisani it is very wrong barimo kwibeka kanisa iyo tutebena muntu yo muibi tanya go cyanga tana go changa kanisa eraga nyite bicangwe bibu changa ganyago ire wayanga beikire mwajumere twa mwakora kwanda igo because natukwana mange ali arasema gazeti natutebani ali arasema gazeti lakini bona boibi mborashira nabenga bosa ekiagara stina bato de ayale arasema gazeti ayairobolito lakini no boka baraboro nabo mete no boko nyora bantu meta bantu bari sara no muntu monene ukoiba batamera nabasaya iyo totena usina basaya boka jira stafari nini umuntu nabo nyoro karo mugakara kini omuibi mate bakabasubati baraba ibi because musawe rere okogota bado nero okogota bado embreneri yo boibi mbori nero okogota bado iko to kwane ngane mwachu muri asinga cases isikuliga no emargo bomugano oyo minta misi akorete ekanisa yanyati ko Central SDA Church kanisa ya Kioge kanisa ya Kisii Central nyiri nyamagwanero mambira go changero nari bintu bya jitange bya 2 million we will not sit down like this ntogikerie kebe kitu atebire ngaba ibisike kanisa ya Nyasaye nyoko kwende kanisa gende kanisa nikirengekia ibanda onse sotagete ya ndirigo de ibe ndoli wadi foketia so boibi akiro nyomoro omuro chengo boibi ne lazima mokore wachana na kanisa ya Mungu hizo ni la mwedisara ndirigo wadi foketia boibi ikera umonta kuibere none gechiko oye kelito gumeto ngakyo no nyene kenyoli nyo wisibe ne kenyoni wisibe umonta tango ibare mageza muni Sakini. Agine pa. Awen oterango ni toko begerwa. Ango ngukata ino ko down. Mondana tete no. Ba kongire pa. Ba kongire pa pa. Ba kongire pa. No ko maide. Ado begire. Agi maji mero nte to na sense ya check ikero more ime. Yo moro verwenza. Kibon mambia to mai kwa na sense meri. Studio to kore na Joshua kwa to mai kwirana. To sense ya magazeti. Ko ni to kore on dia Friday. Ndori buango. Ndori kwa yerera ngaitogoja. Iwe mine dina abantu abayiberetwe ekanisa mambi ngwenda bada lakini mbabwati bintu bajoga mbabwati makondo mbabwati keyboard squeeze mede togotera ni keyboard squeeze togotera nenyareka ne mambi betu eke bintu igoje maso wetera masabo in fact ya tusabira abayibi aba they can return enda semende antura enda semestri de dora ali check yake sedaiga saenelia yora from Brighton azubuhi nchema kwa Pastor Gilbert Onyango kwa Master Manyara Daniel Bosire Samuel Yego William Meganya Choni Obiri Mama Stengo Davin wa Kyoga na walimu wote wa Greo akubate na batwale emambingia ase omonene aya tali Gusii yoka nense ya kogire iga ense ya kongire iga Kisumu mba tagorete enyumba ya marwa chibi bakanywa nande marwa yejibia bakanywa bakabogoria onsi ya dena Kisumu tali Gusii yoka nara ote abire timetinga kitatote dire tali aya
Right. Ngine watena tari gusioka no Engisumu abantu mbaso etabu bakanywa marupi ande bakabugori atima ibenga yemanyora ande bana abandango mbari gotinda age bakonyuna ande bamagobeka magongo pipaki yaranga narole macho yomo lakini wasiara akina baba Sara mbale ndi kanisa nyayamba kore mbale nda sere munabona maito mondo kwibere kenyolini umusigari ogotoma ozo kwibere sabuni maitena bako jina bako soka kaiga maitena bako stoka kwa konyoro obosi otamaetikini amonda utauli obosi mondo utauli sukari ontobugo nani chianga kwa ngenda tari kobogoli ne jumbi yo kasikuzi batari koyewe jumbi kaibo ne chaketili ane kale ombo monda alienda naye okagetenga hibo nonganyebegete omba mtu alikwenda kitambo asama tukama gaiga ferista na kasibitie bitamba ade atiga byane gerezi kolende mambya bogeta kanyora ani bya bitamba bya aye mambya bogete akarro musungo tari meturi korabye okorarita duri nane kere tari ngayibito byache the same case eriki baraza nere gali gapageti barabari ne para omonda chite akabuna akaroregete on the backside agasuyo koboka kaigora agaswaime nabajete ne jumper chiaya ange isato anarito kubeka jumper galime omonto yu akaigora chibesa sari kubeka akarusia so awo chigozanyara kwenda tengo kendo bwandire akuna jumper agini omoibino mosensana akwira ni magumede none jombe gitogosieka tari togosieka ne tutangita baibi iko togosieka tu sari gosieka ikiara ngiora siekere isale karo soko begeke bungu igena inse yana kitike alafu nkarora CCTV bantu buna ba okwenda chiga si plot ababi abuni ko bawocha and very energetic abasaya koranga no muntu utaibe bakamanya ko igore merango manyete bakamanya soka ne chigas chinene chinke ononte iboro muno kali gocha omanyora gaste iyo wakasangirira nandi babwate gali chi mattress bawusangirira chi mattress babeke gali memugaso bantumba iyo bakali chigasi umuntu agali kweligeri then ogocha gaste iyo mattress okwanda bote iyo and such like anta abankwira ni bali sana bantu bona into turakore turasemya abantu baitunga gaki igorege into kibwate list abuno turakorera semambe gorege into kibwate list bona ne simi genda gore simi enyi ena ne laptop genda gore simi wa gore studio metenga kinere serikali yarakorde musako nyumba bona tubwate list ebitende bya serikali intene bya serikali nani njina bonda tebamanya na biri na kobwate bitaka bwate list kwano bagatore ndege cyako mwete bwate binge bwata malist nande na omuntu tigaje akobona kai kwa gore tegende list yawo ina ne radio bwate na tubwate list serikali ile binde ose keyboard bune chiko ibo omuntu okonelia tabwate list nunua kitu iko na receipt because gotoka na nebintebi asako asenjirende naboko be suspect naboko iru osiekeru siko omuntu nari nakorere to mugano osibitu echera more than 23 years nigagorete ebintu byoboibi ebirogo nini igo baka era akagura kumbe nebyo boibi akoborirwa malistika yale aliwekwa ndani 23 years nanye korede naye kore nabere yo no manyi bore siko mwaka koruchiza muchanyali bali masa MB yale bono le na to erete lakini bakuru mugano agotebina ngaki ya mo costed ikere keyboard sara totebe no koibire keyboard kuri kanisa omuntu ogo jikone guno uri maito manyi bwe keyboard to jikone ri muremi keyboard yago mugona gogi takobugi egwarore bono no yo kugore gendeke nayo ikobona ngaki ikomuntu na bwate connection naki ngayirege none kro montara bwatiru tigaturanyora abantu abe channel umuntu bwato moibi to modiri biga tigato tebi ngaoneli goje goje ndo manyena isara otokana nesimiyeye ninje naibana kwa bwata iyo ikobona ayiki naki ayikere ko gumpa obwekiana Estenere ba okeroganga gono akibagoroga mangana yi andolingo sena store and property igora abwa igobo sibwege kigetambe sana igobon tetorende na umuntu oiba go sene ebiroge ngaibigoji nabakonyoro umuntu naro bwate ebirogo ogotoa ebirogo bya matanga ngaibigoji because yo umuntu nga yagoire ebirogo ngayabione abwenda butokomanya shwali sibiroge nebinge tu nabutokomanya ngaibiya igobono no n'abachibu n'abanyanyimba tigababege vigilant vigilant namo kwara mo manya nebiroge ngaibiya jete
buna bona jombe jakaibiru twabeke getari twabwatia mpaka twa maengo mbase yatoka lakini ile baiba jete bakaba bachanja bakagobeki birogo bakwenda kujara kini twabwati montomboro kungi bitago bya ngombe ora bago tochigochiari bana mwabwati gochia lakini sasa ende ninde babereke ngombe maze Mosunta no bwata magana makongo mwancho murigereria tia. Oira sasa moya cheki ke tumekona sasa mimi ya Ndizi TV News Digital Magi asante ukinye Dismas na akora rimbye mona samaiga wakwanira abantu abange kolende asante sana gotabanga good vibes Kesto Njare rishabikirito nimekuona goteba nice weekend watu wangu nyakero gwitokora diaspora Kennedy gire December otebira mu watching this free Friday mwe atoke mono Joshua Sara na Brighton asante ngo ikatorabo makindu getu mote birabaralie bwakire bya igona liomba kwanetie Kisumu ni gobokiete bya abakungu basikwe na bwondoche bakare goko babana gochie school nonye nabasaja mbaro basaja na indurende mtu bakora na baraza mtu na net transport ndio mbaya na net transport lakini rende wanawake tufuliwe kofia asante Eman Simbaka asante agoteba atoroche bya kora chense machadoa Thomas Saboke agotebanga noale agotebanga Nsemo ya Nairobi gali ya Dagoretti South agoteba noale ne timu ya Bishop Avoga Njuguna Makoli Wanjala Jikati agotebanga Ndizi TV gaki abantu gaiga Ngong Road bagotebanga Happy Friday wanasema Ndizi TV show iko juu sana community area Fidelis Kobiro agoteba good morning noale kuruliana Saboka agotebanga what is wrong with our people in Gusii why stealing in the church wonderful gaki please address this issue kwani imani ipo wapi I think Thomas linganiri twalikwani kabisa twatebira abantu ba style up Thomas Saboka kuiba anadede na baiba butura mako kweso Kinyi asante agoteba kuro Soviet area no alime enoku makoli moralia enoku no alime kuro chinsemo chia musaraba Thomas Saboka agoteba let me wish my family members okay oganiro muriyo Jacqueline mbia mono sana Nicholas Otieno Joey agoteba good morning Dolphin Mora agoteba good morning have an excellent day sir in Brighton and be blessed nice seni waboigo Ocharo William akuliye kurwa sensi Josephat Omwega ipasu hadi kurwa chinsemo cha Kiogoro massive asante enokumakoli waiting for the show I think yebwatuki Victor Mondo agotebanga nicheze Samuel Ntabo teko irageka iyo Joshua Aute producer itumanye tengano wale hotel na Samuel Ntabelikano siemo kurwa Minnesota good morning asante Depression Serion kurwa chinsemo cha Nyansaraga alia ambia mono Claudia Nyakezi nelishabikiretu kurugaiga embassy Daktari Henry Ochoki tuwakorore kurwa Itibo City Victor Mondo kurwa Nairobi West agoteba tuko pamoja Sabonsi nere kurwa Nairobi New Kitsuru wifi ya South Mugirango no murugio ya Naomi Kemto Victor Mondo na korore asante ichungati ujumbe chikona gocha naye karakwana thigangwane twaenda sesemiri ndi studio joshunera rakora buna manyete morning abana ba minto kurwa Nyangongo Junction bwa kiribya it is free Friday indeed wezi wamekuwa vibaya even kwa my judge wamewahi tuibia wine ya Pasaka imagine abana makaibete wine ya Pasaka so we normally take care hata mkiomba unafungua majo kidogo haki anyway waja Mungu awauze waaje kutusumbua mpaka kwa kanisa waiting ebwatoke kwa mbigo inge misobi motangi dada wade wakaibeto mufinyo narode Thomas Saboka otebirenga stealing is bad wezi wakatu mikono ukipatikana na kimora iwe wine ya Pasaka aba Kristo baganyire ba dress in white Murembunya sai then you are stealing wine damu ya Yesu wasubona bale kunywe damu ya Yesu ndio waokoke agini babe bibi babe tetubugikeli na anto bakali kusaba tijo moja lazima ukae chonjo which is not okay narayo na chechindo chinarasomire timanyete na ndembaro bandigire gwetera Saron Tita nabekalia
check ya buto to kwenda sense mirime to kwirana magasi to kuna igato James Atandi muleka koromangere superstars Ugembo municipality yako ndani Innocent Nyamagwa niko ndani kabisa Sara no yumito Brighton abungati yechu jumbe kiri wetera Sara ontita yes na nje wetera sense meri ya Brighton makoni ndo jarisi rango gatuno ali mimoro deno bichange kusamba no ali mimoro masedi na bosboli izini Edgar Nyabuti Machuka Maraika wejire dio menya basweti akondane athena twebwatuke bono gwebwatu katore ase gutakire sa maneno usuga no twebwatu kabisa Joshua endelea kubeke bitugi ali kabisa Good morning this TV ni done Overboy Kisii niko ndani watching from yake Nyanjui massive mbiyamona sabarima ndete kutobwati asema mbi ya aboniga mbiyamona sabarima ndete kutomaje SMS yenda uchitoma asema mbi abone twenda sasa media Joshua uta akole bina maite atoza ngaitura gole chimixa ngayora gole ngayora ingeru ya ngayora and driving giya ngayora and no college Endo wenda ko enroll ibono ni gasi ya Joshua uta akole bina maite to kwirana nigo to kwira sasa meya magaset to go chuteri to go ngi kegendrede kena to go tebia mange muna baiba enda to sumbua na vere boza kidende naki twabagi keria semambia boni twabagi keria silitali ya Yesu twenda sense media Joshua kasi kwako ndio Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii nigo bono yakire nikirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor Gusii Neji county chito etanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV Obwensu Gusii Enyagitari ya World Fit Health Center iyi gutoka imijumbu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorere diagnosis boigo mbugwa tobokorera bonde buna general consultation okorengwa as a laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant based nutrition no bondo bonge. So na kitoko karo montachiro bisi to make sure nga twamwa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndi twamonya gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways.
kurigiriria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwikere abarigiriria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwechiro ya embassy ekeroko gende nyakoe esukuru y'okwegeria oburundia bw'ekigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera obya ase ebirengo ao by'oburundia bw'ekigali nabo kwegera ekirengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundia bw'ekimatatu kya 14 seater D2 PSV oburundia bw'ekibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'oburema bwigomba bwate short courses cya BCD na B executive obuye bw'okwigira na Rocky Driving School mbulya buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicheri cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka omugima aborukia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurigiro y'obusera bw'oburundu bw'ekigali gya NTSA bwigo nkwigirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire ase meche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumu chukilgoris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Uhuru Superstores Limited abo bali meyo muchukisi na bakonya ebintu byonsi aseriguriyense nigo bono bagukwarigania wuchasi chiduka cyabo Jokanya na mduto warwa kwa Uhuru Superstores. Karibu nyumbani. Aba gusimwe siese mwabeta mwariganirwe aiga Uhuru Superstores. Ense muyubwagachi nigo bakonya amabati iron rod emisumari aina chonsi chisimiti chirangi chiwilbaro chisengenge MDF boards na chain links boigo mbabwate ebirogo bichi plastic chitangi chukubekera mache chibesin na water drums nkonya bare chimbusuro na moyo amasasi echiredio nechitochi ebitabo byokurika nechikalamu mbabwate meito na marangeti na boigo nechikoshon chisabuni chimete na chiriche chibauda nechitishu pepa na chiro chonchiraroro asense mu y'ibintu byo gutumika jikoni mbabwate omochere esukari amaguta y'ichinyeni amajani y'echaye obosie bwokuruga obosie bw'amandazi baking powder amache yokonywa chijuice na boigo n'amabere ekero kwagulire omuzigo nigo gokoberwa asigika y'echinse 24 ese desk yende ese section ya dispatch okonya customer osokie mezigo wenshwe mezigo na sokiri nere customer tete. Uhuru Superstores, karibu nyumbani. Karibu Uhuru Superstores. Niko kwenye customer care na washukuru sana wateja wetu kwa kuja huku mwanunua bidhaa zetu kwa bei nafuu, tunawapelekea mizigo nyumbani vizuri. Tunawashukuru tena sana. Karibu nyumbani. Banyore asama gacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Uhuru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na bogwa kisime asichina mbechi. Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
Mbia bana muno manju muri Ndizi TV akatwarase liga lia itoria gatatu ande bana twasoire iga ase Ensakia studio B bana studio to just B bana studio twarase Ensakia ya oni odene to june ridogwa B to mo B odena ano liga li dindi kabisa liliwe aliwe lia meteri ito na makaka okora mai gatari korengana bi ndro kubeka line nake elyo kubeka lirikirete kabisa yande nonya gusuki kanyarole ngaririnde kirikirete mbuya so igojo studio studio teto mwe aki ngakibane so kiseri kimode mother na aki gosena ki muga muwe na uyeza na kigyo aki mube yo wano twenda Ensakia magasetu Ensakia ya check ya busara antamanye aki orebu muinabu Tinkagire tindo chenga umugaka matembeche gesora ben madukani jijini Kisii nere no alime na Enjo Roisa nera whatever good morning asante bia sana mwajumuri nyora no tora si platform chetu Ensakia ya Facebook ni gotore Ndizi TV News digital abare Ensakia ya YouTube ni gotore Ndizi TV News to bwa twins bino bali bala sinye gitali weta Synergy TV jibekire abare hoteli asimambia boniga tokobateina abare abara sinye gitali bali baturigire tigutere TV nero konyore bekire nyagitali reception yebekira sigete nyagitali jeto garuto kora kwana few nyagitali jeto manyete tubate nyagitali ya hema Krisamalian Ram Bosongo Kisii teaching and Varosto Nduru wanegoro Nduru neroro tubate Oasis tubate Medford chinga jito nyorede semambi ya boniga nande igo service nainu karu service ingia even haga kan no nyanjo nero nyanjo nero ne chinde njiroro bosongo nyangena nero nyenye gitari jijira somo bosongo to my dinner reception yabo abonyore ende begete TV bono mambia abarwire bagonya kurire lyabo abarwire nabone babaleta nainu tukubakira nambiye karmana takurire Ndizi TV natukubasabira ko bwena kwa bwangu nabali barasije hoteli barabumete bano barabwo enda bakobwenya bono mami alibu na Westlands geroka Westlands ngo ntumete na bwate ndakanyerete bwatoke sana bwatoke ana tugenda umanye hoteli nere jire iga daraja mbili ne najibire lieta na ino motorigireti haba 5-star hotel kwa Kisii prison mbaturigireti bia sana neji dukanjire jiko ni electronics konyore TV yemo na zeda baka promise bakubeke TV nene bakubeka Ndizi TV bono bali bako ni electronics na ino itoko bafuria coffee toko batina rende mwandira kubeka Ndizi TV mete karo kubeka Ndizi TV abu muntu naja akorore TV mete ka chikara jitu munajire ego saseri yao ni TV za very smart very unique mbia mano manju bali mwe simoto bwatiti asemambia boniga abakonyo abantu bali staff room boniga balimu babeke Ndizi TV majishukuru njibade TV staff room ali na mobete Ndizi TV na ino itoko bafuria coffee abantu mbaito bonsi ase moberede karo mwalimo yo masali go tari bonsi basalia abantu abantu barabaya naturally ando modonaro romobe naturally no musunyunda no mobereka maitoko mobereka nanda kurume igono tari bonsi baraba be ne skuru nchire chigendrete kuligirelia Ndizi TV bono mambe kuna amabuko asomo deputy principal kwa mwalimu Joseph Nyapeni skuru nero tendere boys mwalimu Joashorina skuru nero ronya bigina boys konyaro begete Ndizi nashukuru sana kwanza sa Joseph Nyapeni kwa mabuko barikiwa sana ende skuru ya korete ya sana umetega rote nyabigina boys akagenda amabuko gutoke meya amabuko erega amabuko ere nyali bali masaba ere nyali bali masaba nyali bali masaba nere kuma chikoba kitu masaba nyali bali ere karo kwenda yon you way to Keroka all right balimu baito bonse balimu abanene abakonyi babalimu
tunawatakia mazuri basi ningia bao kwa ya kabisa no ninji boarding master na ine to kubakira mwe ngwena kimolera abana barali bande babokire bya mwensi bintu gwate principal deputy principal mate kare school ya baire nena most ji secondary to gwate ji deputy principal ibere to gwate academics na mangana finance yes babere ba konyu mwarimu monene asi school nyinge to gwate senior teacher and to gwate departmental teachers abangalia to kubakira mimono kero mwarimu nere kokorale metu mwarimu nere someti bayrod mwarimu nere someti munyagitali mwarimu nere someti mpaka muchimba kisima mwarimu nere nawo dedi mete no nawo bakunye kisima tora abasiri amaide anga kokorali mete kisima kirgisa ine to debe mesi ama idena yango kiago ende yameta chiredia si it's a conference walimu tunawavulia kofia sana barikiwe kudende boarding mistress skuru ya Mkumo Girls na sireti ubugima to waka pole sana nyora Mkumo Girls se kaunti ya Kakamega mangana na aboiga boarding mistress na sireti ubugima tunaombea ile familia faraja kubatikana na ubururi botamanyika nitiko bono mwe bulimbura amanyikana mburubyo Ntuko tumengora na abana bali basiti bumwe wabo sense beto kutumengora yito asemambi yabone gucyase bali basiri abamu abo anane kare skuru usiye ku yani na aburore to bwabe indefinitely na mangana makumusana mwibuliro je mbarakora matemu amangana makumusana second term is here amangana makongo but rendo mwanchumulire all in all abali mwensi mpya mona sega singe mokora asabona tikatoira ne asamagasije kiri kwa nabu nini yondaro dana na kwa neli de perimeter na perimeter teriyo toka sikisima I don't know mwalimu sa Joseph Nyapedi tuambie kwamba perimeter ngolera sikisima perimeter ningi kwanza nera Joshua anyway turudi kwa magazeti so ndio magazeti unapotambia umpate gazeti ya The Standard na nchini kompate gazeti ya The Daily Nation gazeti ya The Standard ingana ndi yairo bolitogabu ndoche oyo choderabu asibichi ntangani eno muraibo mabwasi myuro moja wa ni Kenya Raila Odinga ekero akarodeana bono na botorerane as street ekero togendete ni chingwana it's back to streets oye kuruguna chief Raila opposition chief Raila Odinga bono nigo anyaririga kuri gitindi ko cyese serikali anekera deruna bono na bara chake okurobekana kwabo wakire wiki ekero bakare gosugume serikali buna amangana ayaba ukwana bipartisan nigo ara ekero mente serikali odena bakwande parliament kodende omubwasi myoro moja baodena yaya tebakwane risiko yebunge nali abakenya bonsi baraiwe libaga konengana no mukutano uri bakorda sinzameli ya ufungamano muri gwasedinari gedemna notes njye cyabe tukuroro asebali gedena return of demonstrations after Ramadan to learn concurrent with bipartisan talks yani Ramadan ya rebono ni go maandamano aweji kwenda sambamba anechingwana jijiroberi korona na serikali ya Kenya kwanza boigo ndoje nasmio to hold town hall forums and public rallies to report on progress of talks wikabaji kutwara emekutano asiji hall ende banyare ba ukwanera igoro ye progress yabo ya asmio umoja boigo nigo asmio umoja ya kremiri gose anyarege komo Kenya kwanza buna teri serious gustera ira terabe kamero belimia asichinkwana ekero baderona barusi ororo Kenan arusi gwa se timu eri ya Kenya kwanza kolengana badu ngabawatana Adan Kenan nigo ale umubwatani wa mubwasi myoro umoja karo umubwatani wa mubwasi myoro umoja kolengana badu bakubo inkirende akoralia ase timu ya Kenya kwanza boigo demand ende ndoje babodina asmio nigo bonekare ko insist osenige kare kote babuna Raila Odinga nero gwete chikura cyo mwaka olia o 2022 asabawatana audit ye election service uikekorwe nani gabawatana korkurwa sinse chesiko ya gatano bakare koboli ni elina ekiombe kya IBC in Independent Electoral and Boundaries Commission election reforms uikakorerwa monchorili ekarochi partner Jones go stakeholders bonse babwatira niwe gose babekirwe asa monchorili ayunaro ayiro bolito asense meye ndoche ekarobego alam dora neregendede gotwaro gosukwana asense yito ya Kenya igobone karoko kombe dora ne shilingi ya Kenya obo
bokoreka numbore bokoreka nabwe karo bugima bwendete gokonga boigo ndoje na coming igento gerigete guchigoja ni na health cover for assurance mbaka bwade health cover ya shilingi 17 million konda yinto chunya igora gochime torigeli asobware konda sega seti yane ya standard lingana lirubolito ndirina bono bombo asumiro moja iboro berutina goika abantu bachikwera na para okuno kurobekana ikaro chinkwana chigendete kuroberiwa ngakibaho kwana na Kenya kwanza Bia mono sana kuna gazeti ya The Standard yani kwa kwani bakando chibono iyo kwaye kombi pe kurende boigo mwanche muri gazeti ya The Daily Nation boigo ne muri kirete igoro ya omora ibike makia udem Raila Odinga mukonyo yo kabaire running mate yaye Martha Karua nindo chibicha yo murayo mukoro bwense Uhuru Kenyatta muri gazeti gabe getengane mwa munga Raila's blunder Karua running mate intrigues kolengana na oyolenge the chief agent ya Raila Odinga saita bao ole kanchori na soki gitabu kemanyikanete why baba is not the fifth and then ki baba sugumetu como name Martha Karua bune running mate ya kerale witabira okubolia kumurayo mukoro Uhuru Kenyatta and then ki the state yes nyoto kolendera baba Raila Odinga chikura cha echo mwaka 2022 igobonengane Nairobi lito na bogwe somera yo sepeji ya kane ni peji ya gatano begengane Nairobi lito to kuchikoligerelia gusuku chikoligerelia sepeji komi mwancho muri neli mulikerete nga Eldoret farm in eye of 10 billion fertilizer probe korobo tutukanumbu karororo na shilingi 10 bilioni 10 igoro yo morobuli bukurwa gusubu obuyo oboiga amatuka bwango iga maega ntwarora abali bikurwa sensemeyo ya Eldoret guse county wa Sinigishu bakuranga mbali kwa uboyo bunitakeire okoranga etende ye maega yokubugwa kwa mangana a subsides fertilizer nigo bono chibesi checheta se account iyo montoyo mo se individual chialenge 320 million aso monto manyakate na Alfred Rono igobone farm yega Eldoret farm nega ndede kumulikirwa mono amega yechi report cross financial reporting center na Central Bank bagendete kubwatera koranga na kibo tutukanubo igabo shilingi bilioni 10 ebwakire farm yege gotoka sense mo Eldoret bono boyo boli bwa renge ko ba subsidy fertilizer gucha sabalimi mbaliko bonyora bya mbaliko nerwe eboyo boronge bunega niriya somera yega asepeje komiega zeti ya The Daily Nation wege peje gatatu ne muri keretengana ki omo deputy secretary general wekyombekya United Nations UN musubati Amina Mohamed wanagotebanga tabwati bwegenwa ucyasomora ibwense Dr. William Ruto ayaniga motebya ebosi yaye Antonio Guterres oyole omo teneneri wekyombekya UN akera motebinga Dr. Ruto akolengana muri kubega zeti aligetenga is Luthres naigo tabwati kwegena amagega ya Pentagon leaks vintombiro bia tugokaiga igobono ayunara sepeji gatatunga I don't trust Ruto top UN official says in leaked papers yukagendrete peji gatano mancho murigelia ntochikuligelia na kiazimilo moja one Kenya batebire mbacha ko resume mass action abune nchere mo yokubeterelia serikali kwanchirana na magani yabo ekero baganye tumutinyo mo chenu Ramadan ora era kabisa igobono igorom ayuba yo kwanete igora sensemo ya ufungamano kero baumeranete na civil societies non-government organizations amo n'abantu bande kero bakwaniranga basingirete gotebanga akora serikali tilitayare na kikeire libori twakobori tumeto manchumuri ntolebanga serikali inaelewa maandamano lugha ya maandamano ama serikali iko tayari kwa chingwana kwa chingwana yes nepe jamaigo mwanchumuri mwana ichisemi tatigire magega mwaziri bwe chisemi Ezekiel Machogu ebicha yae ono litikuligoro na nyartko bagako release list of top school
in 2022 KCSE anina tuguteretara mangana ya agenda kuna kurandanga chiskuru nchevira matemwa mono chiskuru cha Gusii mangana yona tuguteretare agatebanga boibimbu arengo ne bikesi bike still bitaraba justified osebo saiti botara oroki wabuja mono igobono na nyartko baka nullify engana yoko iboka matemwa 2022 and aka release the final detail of 2022 ayo ngara sepeje magiga kigima kero chikonyora chinga ki wesomera yo mto Brighton dochinga na rayo airo bolita sepeje ntangani biesano manyibane katubata ngide kesano gatoenda sense media studio to chiko cha kumurure bwatoke abana tokora hotebina ali agenda de kumurekerwa asiga seti ya standard ekerongo minyoka ikasebeji ya kane kerongo tumeji chinde kiagara nigo chibwate bintu bibere bitatoiga lakini kerongo kereka sebeji ya kane gaseti ya standard ni murgede na bono ni eli murgede bado raira ikidira kwa na sebeji ntanga na bono nensemo ya maandamano baraka na serikali tukari koiwa chingwa na chiri nyororo bade na maandamano karoira gote abuna goika magani ali asmiro moja tagete aikirane ase ense ya Kenya beji agatano no mone murgede na bono ekaro ebunge kamati eli ya mangana yegisemi ya murangireti umwasiri bujisemi ebu ekwende yo yeko urawa na Julius Meli ni gobono ababunga aba baburetu go table evidence bikwaro kibuna na amatemu na iburetu korengana no mwasiri sekiri majogu ni gababuretina aye kiro mubunge yankurware constituents tutebingo nsukuru kiyao ya iberete yogana majogu nena bakabonjo kereta uri tukuri goro ekaro tutebina eskuru gede ya korete bobe 2022 2023 ose 2021 ya korete getani tutebingo mwabere mo gweta chitebi mo gukwana nduda getiko kora gukwana mangana rumasi ine sekiri majogu modisi medena abede modisi bono na understand thing agi awe karende okore mero velio yaye igobono ababunge ebasinye tugote evidence biri bikwenda kina matemu na iberedwe hasura ningo batake the 17 day reduction health insurance plan ayuni gara beja gatano kaber ekero ekiombekeli national health insurance fund ikare kwa announce bina bono abakenya konye ngwa kana bade penalty gorake kero bakonyorwa wakana bese abo yakero mutyen korende bone kiombekini akerengete korusia penalty yo eke yake gose yorobe ebeje gatano atutiri murkete nagashagwa nigo agendete kumirana na babwatani korwa sense medi ya Mount Kenya ne krota gete kobeke merobelio yokurwanie amariogo yobotindi asense medi ya Mount Kenya ekero abande bakare komo mochi una yaya gashagwa tigamanye buna mejande inigera sense ya Kenya nande merobinda kere kobe kweri gukora obotumeki bwa marwa gose ebinyuwa ase ense ya Kenya yindo jina asara and the kwegubirita sigaseti ya the standard be mono mwancho murigereria na mange kolende page ya kabira no chikurigereria na kyo mwalimu koromo kumu girls yole go double buna a boarding mistress asireti obuguma bwaye kolenga no muri kibega zeti awata mangana yelini mangana yoroima na rokidini okay nigo bago teba na asireti obuguma bwaye kolende kidini boy okay enyigo miaka yane sinjate odera ke uno intinze tunana bogaro that's true kidini no enyigo kibusi by the way nege kongu batrende abo somero mwana yorore na kiasireti obugima epeja gatatu nelie the Secretary General as United Nations Muswati yu Mohammed abakorana ki agenda togukwana igoronga na kyatubati kugena no muraibuense wege peji ya gatatu ni mureketana ki musacha mubona tugete na mamocho yogo ikirania ogukwa kwabantu batatu mwaka 2012 ekero au sekanetero mubasokano mube wipara kolengana na David Gichuke oyolengo Monterbo ulukurundi gali yaye aina ya Toyota Land Cruiser ni gali kurundi egali
enseme mbe pale kairiro gusira kwa batatu bono nanyora tunama mocho ende nigo agocha gusibwa igo nabo kwenyorera ase egazeti yepeji ya gatatu bwesomere naki amyaka 10 baadaye justice yanyareko bakigotoka yumwanchu muligeria naro mangana Raila Odinga na alega bwo national white protest to resume ayitwa kwanira plan to build new terminal at JKIA ayona arenchire murobire nerenchira yo kwaga chitaminenya ayoni gakwanitro mu waziri bobo sombi no bwaga chibwechipara asante sana Murkomen Kipchumba asante nepeje komine mulkerete na ke efamu Eldoret yue go prop waigoro ya 10 billion shillings yomorobilio boyo wa subsidy enara yo manchu mulgeria ndoche nongora gold no abu nindo jesara gaigase bechi ya usasika city the standard mugano noro ukalena aba menyi resident kurwa sensema ya makutano police post sensema ya West Pokot nigo yaba betereti monto yo molende baka suspect ya mada baka ura banyanyimbo baka mosamba Nyimbo barigedi by the way that is the place I was talking about Makutano police station yalia nsema ya West Bokod Kapenguria uyu Samuel Kemio wa Marwa ni uyu wadi myaka 25 nalende ngakiroje karabanto dirindu anyora lende na bandizi bakaro na gitari barushe monto abo na abadade baje badeno monto mugonye koira abu kesi kujiko ngende kabu bakamotaburi so bata buredi abanyanyimbo anda abanyanyimbo lende bakasunyingi bakora monto ina sambetu nabo gusinya because it is iga abanyanyimbo mbakorete okomanganabo so ngenda sensemo ya taifa leo ni garigote abana taifa leo Ijumaa tarehe 14 mwezi wa 4 April mwaka 2023 egoteana ukabila serikalini ine taito enene emorekerete gazeti ya taifa leo ekorengana nhero nigo wachikorekana mne serikali ya Kenya Kwanza nigo yatwalire obukabira ngaktora taseke Gusii obukabira bokenyomba bole bogesaku nigo yatwalire bogesaku anene kera abantu bayirwe meremo barekanira nigo bakarekurwa ase kibasu sasa abarayi abanene bakarekurwa igo taibwa soma nabo kwerana ukabira serikalini barabya bayirwa mabaga amange kera abantu bakari konya kuraramika watu wane wafa katika mfugo wa dhehebu ayuna boga soma maandamano yaja Ramadhani ikiisha wono lenda omobwasi miuro moja bwa tebiruna yaya wika bono toiranirire amandamano kero chinkwana chikoba ase kero chikoba chigendrede watali watumia shilingi milioni 5 kutasama jua kai ende negwede na batali bakari utumia ye mede na gode na tote na ntubu atibes deba tibu atibes teba individual adeba na da mugano ina boga nanga kya batali bakari utumia 5 million kuri ri mugaso mete egenteka kuri ri mugaso hata wewe uende mahali fulani buna bono mete Kenya Kenya mugasoko east to west uende mahali oro mugasori mnogo chomoka sara hata wewe utapenda utataka kutazama huko soko chomoka buya korito west noone kero kulimera umole ebichengiye kero kulimera buya obase getunugete kulimera buya ona kiege ire na batali ebagara gutumia 5 million kurigeri umugaso kabisa ngakyogo jana ngakyo kulimera igobona lende ikyo umugaso lende obere kitega uchumi asense ya Kenya ngagete nense ya Kenya timetu sin Kenya lakini ngagete na abu nense ya Kenya sabatali bagara gutumia 5 million na hande sara asinara alina maajabu mwanamuziki ya kila mro kwenye sahani moja na umbwa kusako maarufu mitandaoni egarolende neraro jedende naki atakete bakora nese bana begetabo erne gechika gutumia ese serenda no metete bwatike chiko aro meme wake zani abagore bije maarufu mitandaoni wanonta meno nyore maarufu lakini tanyora tikitu kwanire some extent watu wanaenda lakini ametafuta maarufu
Tafuta fame. Anjumulia mangana makongo. Joseph Mokogoti Okongo, good morning. Mokogoti Joseph na Maria Onet tuko ndani. Mbia mono sana wote ba good work twins. Nemisa litukale Jumapili uchakira chensa 10:30 igamba kense mo mnajumuika na Joseph Mokogoti okolete misa kwa firengo fia ine lituko lya Jumapili uchakira chensa 10 mpaka chensa 10:30 Jinsa 10:30 wika enseye moke gucho kolinge bisero ya kolinge bisero squeeze agora tabanchi mugaka no mongina ni chikwa ndira kola chikwa yali kwa master ali kwa ya me akone gwali oine miza Joseph asante ine remero berito bata yemero berito bata se ekita kende steve mete bina into Ensakia into krosari tukana ni tuturako te mero berito bwate rituko into bwate mero beri menge into bwato bole minobonda obokoreto na medre mu manyi kera rituko lya Jumatatu uchakira chinsa ibere cha marogobo na koro moremi nande ko bwate na wote okorubole to murekeru bole mikyo bwate maite ntwanya to moremi na rotugete chimbeba no nyede midre na kote mondo tugete chimbeba na banya no tugete bintu gete unique lakini mondo tugete mare na be una cosa de magana yo por mi chombe chi tugo erio tugete na kobate lakini ko tu arende bintu bire bibade binte birito bire na uno botu na gabado tukine bado dei na tukukwana na gade tukukwana oi miro de mamanyi rituko lya Jumatatu ujake yise bere chamarowa kato jali tuko lya Jumaine ntubwate ngetuba Jumaine na yete Jumaine ntubwate na yaitero mwajumuririe ko basa 1:30 ya marogoba ekoretu no musubati Sara nyarangi ontita agweterali na koroji na kwaya iteire na ndo take tomurekerwe na bagotebi ototebi weterase namba bogi mabwao wa chanike no kwato borwaire bwabeire na kikwaya iteire makweli no te tobo konyi na bokorra Sara nyarangi ontita magaya tent mukwana mangana yumosange litukuria Jumatano gochakira Jumatano ense monenusu nigo tugutwara mangana yo bacheni afya koretu gocha sore na Evelyn Osero nero koretu mangana afya mwarigire mwama yo komenya ke bachenu ngakirende ugutwara afya engia na kirende ukoragira na kyugo manage stress depression marwire andons ngakyugo na maino eniri tukuria Jumatano kare Evelyn asukire na nje naso na my story umuganone ibona umuganone na kubwato umugana abukiro montra bato umugano abongo konyora twakara umugano gwa tenga kigweburetu ngakigwa kinete ngakwa korere meremo ngakyosomete na hande ngakyogana ngakyolitaete ngahiyore bono nane ngakyoroberete to sukari tuko liara mizi ntobwate umoroberie korokuna esabali obonchori sabali njubujure koredwa na Frida Kerubo ujagerense ya manenusu ujagerense enenusu mpaka chinsa ibere karo Frida sukire nigo konyora finish ntu nyanja ogote irinde gikuruge ito ngakitwa kinete mwana wenguko nae mwana bwembe bagate mwana wenguko nae kayomenete nae oibono finish ntu nyanja okwire gekoro chingekero chumbugusi ogote ngakitwa kabegire ebinyanza na litukure ora batire talia akarote buna ekene kwerende orogyo ruambo orogina rugoro karanga chibana litukure ichuma rende litukure ichuma bono mwanchu muriria nigo tobwate kana news ya ere ntobwate ine gaki igombuye ibono jijidaka jidaka bibitini chibe sambiri ende sambiri kiye ikire to konyora alia to enda sensemo yo bosera bweng mete mero birinto nyamaite sa ngo debiri Ensakia ntu mete nto krosari tuko ali to nyakana obosera bwenga to ko bana Charles Bishop Charles Saboke twari jinga chetu cyabonekere twajirosa nande twachirosa inega kigombuya kero chitegere chideka isano chideka isano chibe sambiri wokora kabisha chimbo nchirora nyoro kuna gukora ayekwara n'ichingi yasure kumbe igo chiri chimba sabantu bane muntu chira gotebiringa feel at home kwa makurusi simiae guchaji kwa beke yao kwa so ibiro go igoro tamo syo goteba chaenero nchiko ya machani nini
ka upangwe iri rituko ry'icuma bono rituko ry'icuma twekire rituko rya Jumamosi ngende se ali katwenda sensama yebwato kimete myeto nyuri monte igi product yitu gitoko maito koko ni umungo teba no umungo na nje product jandi ngo tebe ngo twekire rituko rya Jumamosi wakire mambia nyorana na amizi kuja kinsa 12 cha mambia paka chinsa inye abona kore tena ubwansu bw'esabato kajo konyora ubwansu bw'esabato ni ko banyora imeyandis TV egarokore derwa na Mauricio ito akoro kuna chosfati amizi nero Mauricio ito ga leone okore tera mangana ayu bato tebiresen bato iralia matera chiri questawa bona koro wasukire inju Jumamosi ngokwanira kwanyora mangana maisa 7 koro wakora mangana maya kwa swarumba Jumamosi after ubwansu bw'esabato tubwate yanga ene namweba abuno ona ndo kwanyora choshu akore to mugano mugano nango choshu abono nensemeli ya kids Ndizi kids ntubwate Ndizi kids abo our youngest presenter Christabel ebya sana tokurwa abo twaswa news ngora ndo re kanisa rinde Kisii Central twara letro marandi Jumamosi twakwenda kero ya beire news twakore news ekore tunenje ni tukuria Jumamosi twakwenda sensema ya rumba twamakonyora ni sukuru ya bantu bonsi ya chabu yaka rumba kabisa twasuka ato ikako chibosi yake twanyora captain 001 oja mangana sports kato rensemo ya sports wanore mederi tuko ngoera radio twaswa news kato news mangana andra ochabu twandali tukuria Jumapili maambia nyorana na presenter fini asumure wege singa na dipona sana na diba ni asanya bako rege singa na barona bako na ebona ene tukuria Jumapili bako pekera matera ali murandia ene tuko ria Jumapili then tingora korra ono tobe tumuchiro konyore misa kire misa ne atwa jagere denani misa dende no aralia biasa iyi product to bwade lakini to ebano moroberi bwensakia orno rokira rituko ria Jumatatu wega rituko ria Jumatatu siasa na magendero Jumaine no bochenu na maitwini gago tebina akibiru kunyo bya gorire rituko Jumatano na mangana education rituko Ramisi ne richiko rituko Juma ebwatoke ito so aboniga to enda sense ma ebwatoke Joshua kasi kwako to enia magogi to kwerena to enda sense meri ye ebwatoke bono mambia yamano enero Ndizi TV obwansu bwomo Gusii. Ndizi TV obwansu bwomo Gusii. Omurigereria bwa television ya Ndizi chinga kichiri kwa beri gukukanya buno nigo chekiranire egetese nikiyo na mbeye mogitize ya Ndizi TV nigo kirinjira guchasore road show yoko nigeria riro bari Gusii nige lahire nigo turaikasore iyo tokoma nyiguru